wabarakatuh. Tatamu lagi dangsanak sabarataan di AKJ Official 2. Nah, kali ini sanak ai, apa namanya, ulun lagi berada di Martapura. Tepatnya ini habis dari irigasi Sekumpul menuju Jalan Tanjung Rema. Nah. Jadi ini arah menuju Jalan Tanjung Rema, sanak lah. Nah, ini sudah jam 00.17 menit. Nah, jadi untuk kondisinya masih cukup lancar lah, ramai lancar. Nah, yang agak padat tuh tadi subarang daripada irigasi itu, nah, arah ke Lapas, arah ke Madani, arah ke situ tadi lumayan macet pang. Dan ini menuju arah ke Tanjung Rema, arah balik sanak lah. Jalur arah menuju ke Pasar Batuah. Nah, jadi untuk kondisi jalan saat ini di Tanjung Rema, nah, jadi masih ramai lancar di jam lewat tengah malam nih. Jadi yang masih padat tadi di samping kubah pun tadi masih cukup padat. Banyak tadi para pejamaah, mayoritas dari luar kota, dari Kaltim, banyak tadi dari luar Kalimantan. Banyak yang sudah berhadir di wilayah Sekumpul. Nah, jadi untuk kepadatan sendiri ini lagi di wilayah Tanjung Rema. Nah, jadi cukup ramai lancar. So, biasanya kalau di hari-hari biasa malah sunyi sudah sanak ai, banyak nang tutupan sudah. Nah, ini masih ada aja nang buka bejualan. Nah. Ini kada jauh lagi di sini tahfizul Quran. Tahfiz anu Guru Wildan. Dan di samping itu sebelah kanan, kalau samping sebelah kiri ini IAID, nah, Institut Agama Islam, Institut IAID, Institut Agama Islam Darussalam. Nah, kampus Darussalam di sebelah kiri ini. Dan penginapannya pun ada jua, kayaknya pasti sudah full jua pang. Nah, di tahfiz pun kira-kira full jua pang untuk penginapan sudah. Tahu ada kah penginapannya dahulu, rasa asa suah pang asa ada penginapannya. Nah, banyak datangan nah, tuh dari anu plat KT tuh, Pondok Pesantren Takhassus. Nah, Takhassus Darussalam Guru Wildan di Tanjung Rema. Nah, dan ini posko-posko penjagaan. Jadi mungkin bubuhan pian yang ada, apa namanya, handak besinggah, handak mangopi dulu pina ngantuk, bisa singgah sanak ai. Yuk, petalu. Nah, ini menuju arah ke alun-alun kota Martapura. Nah, jam saini ini biasanya sunyi banget. Cuma ini masih lumayan rame nah. Daerah anu, daerah Tanjung Rema, Kabupaten Banjar. Kabupaten Banjar, Kota Martapura. Nah, inggih. Jadi ini jalan dalam sanak lah, bukan jalan A Yani, jalan dalam. Jalan tembus lah, jalan, ya jalan dalam lah pokoknya. Alhamdulillah. Jadi jamaah berdatangan tarus nah. Siap, sama-sama sanak. Nah, jamaah nah, guna atau di musola. Nah, hibak di musola. Di musola di papalatar nah, banyak dah jamaah nang jauh-jauh. Nah, banyak jamaah nang jauh-jauh jadi anu istirahat ya kalau soalnya kan acara tuh kan biasanya malam Senin. Nah, banyak. Nah, bica ada sanak ai, ih, bica mutur. Mungkin buhan pian handak balalah, handak bacari apa. Ini badatangan tarus nah, nih jalan dalam makinnya jalan luar. Tadi tuh di intang irigasi itu bahkan sudah ditutup, kada kawa lagi masuk arah ka situ jalur sepeda motor. Jalur kendaraan, bubuhan mau nang mungkin bakandaraan, kecuali ada kekeluargaan, ada kula-kula di dalam mungkin kawa aja. Nah, datangan terus. Nih hanyar malam apa nih? Hah, malam Sabtu kula lah. Ih. Nah, mun kepastiannya tuh kurang tahu sanak ai. Cuma mun dilihat dari keadaan nih mungkin malam Senin ini pang, inggih, soalnya banyak jamaah nang sudah menginap, habis itu jua persiapan dari panitia-panitia tuh apa namanya nih, sudah luar biasa, penyambutan luar biasa dari para panitia haul. Jadi kemungkinan besar, kemungkinan besar lah, kada pasti jua pang, kemungkinan besar ya malam Senin ini, malam Senin sanak lah. Nggih, karena itu kan acaranya rutinan, acara rutinan pengajian, pembacaan Maulid Habsyi. Nah, jadi di Musola Ar-Raudhah tuh ada pembacaan Maulid Simtud Duror rutin setiap malam Senin. Nah, di situ apa namanya? Di situ ya, jadi habis tuntung bamaulidan tuh lo, nah langsung aja lagi batahlil kayak itu pang biasanya, biasanya. Cuma kita manggiring aja. Nah, ini kalau belok ke kiri, ini arah menuju Jalan A Yani, berhubung kita sedikit lagi batarus sajian jalan alun-alun kota kan. Siap, inggih. Abaikan, siap bang. Inggih, hati-hati di jalan, makanya santai aja ulun nah. Nah, ditutup kah jalannya? Oh kada, anu, dicor. Inggih, balubak loko. Nah, jalan sini nah. Nah, ini jalan arah menuju alun-alun kota. Jalan menuju Sekumpulnya bisa kah? Jalan Sekumpulnya tadi sanak ai inggih ada ke situ. Jadi untuk nang dari irigasi itu tadi ditutup. Kecuali dari pintu air ja, irigasi pertama tuh tadi kada pang, kawa aja ada sepeda motor. Cuma kalau pian dari Tanjung Rema nih, dari Tanjung Rema nih, habis itu naik ke jembatan irigasi itu jalurnya emang ditutup kayak itu nah. Kecuali mungkin buhan pian langsung datang dari arah A Yani kan, Masjid Pancasila masuk ke dalam. Nah, di situ tadi kayaknya kada ditutup pang untuk jalur entah itu roda dua atau roda empat, masih ada yang masuk pang tadi tuh. Barakallah. Oke, kita belok kiri. Nah, ini alun-alun kota Martapura lah, alun-alun kota, kota Martapura, dan sangat ramai di jam 12. Inggih, setengah satu lebih tepatnya. Dan ini sudah ada banyak tempat wudhu, ada sanak ai tuh tempat wudhu. Habis itu pulang jam seini biasanya sunyi, bujur inggih. Di alun-alun ini biasanya sunyi sudah kalau jam seini. Cuma nih banyak nah. Banyak, kayaknya ya entah guring di sini kah lah, kurang tahu pang, tapi banyak yang parkir nah. Entah tempat beristirahat. Iya, iya betul, tempat istirahat sekalinya. Nah nih, tenda di alun-alun kota dijadikan tempat istirahat sanak ai. Nah, itu infonya. Ini banyak sepeda motor, mungkin kawan-kawan jamaah yang datang dari Kaltim, Kalteng, atau mungkin dari luar kota. Kayaknya banyak nih yang menginap di sini, soalnya luas banget kan alun-alun kota tuh. Nah, jadi mungkin nang tahu kan kada tahu, kada tahu di mana handak bemalam, daripada yang kada pasti lah kan, belum ada membooking lagi, membooking dari mbah yo bececarian penginapan kada dapat, mungkin di situ langsung. Ah, bujur tuh Indrasari, inggih, jalan belakang masih aman, jalan Banjarbaru. Jalan Banjarbaru sanak ai, inggih bujur jar sidin tuh. Jalan Indrasari arah ke Demang Lehman, Stadion Demang Lehman. Nah, kurang tahu ulun ditutup kenapa, kada betakun jua, inggih. Inggih. Amun ulun mulai Marabahan kula ai. Inggih, dan ini handak bulik ke Marabahan. Handak bulik ke Marabahan karena esok pun ulun bertugas jua, inggih, membantu kelancaran daripada jalannya bubuhan pian nang datang dari Hulu Sungai. Nah, jadi ulun umpat jua bajaga, inggih, membantui, membantu lalu lintas, insya Allah. Jadi ulun umpat jadi anu jua, petugas panitia di jalur, sanak ai, inggih. Woi, mobil bilang tadi tuh alhamdulillah jam berapa ulun tadi lah, jam 10-an ulun tadi sampai, habis tuntung pengajian di Kampung Melayu kan, di Kubah, di kanu Majelis Guru Munawar tadi, tuntung di situ kurang lebih jam 10-an. Nah, jadi salajur ai kan ka Kubah. Itu tadi kawa pang parkir arah ke lapas tadi masih bisa. Masih arah ke lapas, arah ke Karang Intan, arah kaya itu nah. Cuma jalan Tanjung Rema, kalau jalan A Yani tadi tuh tutup. Infonya, jadi langsung jalan belakang tadi ulun. Mungkin wahini bisa ai pulang, bukan hari ini sih, mungkin esok ditutup pulang jalan di situ bisa jua. Jadi mungkin jalan alternatif buhan pian bisa langsung jalan Banjarbaru. Ih, jalan Indrasari tadi jar sanak tahan. Jalan Banjarbaru kan tembusnya tuh kaina Stadion Demang Lehman. Jalan belakang sana kawa. Siap bosku, masya Allah, inggih. Marabahan, cuma ulun kada bisa jua bahasa Bakumpai. Iih, ngaran aslinya Barabai jua pang kula ai, inggih. Orang Barabai. Nah, sampai di Pasar Batu kula ai, banyak nang parkir nah di sini. Soalnya kan di Masjid Al Karomah pun ini untuk parkiran penuh dah sanak lah. Kalau ai buhan pian baharap handak parkir di Masjid Al Karomah ja luas haja. Ulun jauh pakan. Kayak mulai ulun pamaraan tadi sudah hibak. Inggih, dan ini parkir nah, seberang menyeberang nih mobilnya nih sudah anu stay di sini nah, madahakan nah tutup kula ai, hibak sudah lawan kakandaraannya hibak, kada nang kalau ai motor haja kah sanak, kada lawan motor haja kada lawan kandaraannya hibak dah, bilang dah sudah standby, kada kawa kemana-mana lagi sudah. Hai, siap, hai jua, inggih. Nah, jadi posisinya, nah, ini pas di muka Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Jadi Ponpes Darussalam ada di sebelah kanan jalan. Nah, sebelah kanan jalan ini Pondok Pesantren Darussalam, dan informasi yang didapat dari habar WA, nah, habar chat ke chat, nah, tuh Pondok Pesantren Darussalam. Jadi dari habar ke habar sanak lah, mungkin esok amunnya buhan pian, bukan esok sih, lebih tepatnya hari Minggu, kalau mungkin jemaah sudah membuludak, ini kemungkinan besar jar di intangan Pondok Pesantren Darussalam nih ditutup jalur arah ke sananya, kada kawa lagi buhan pian, jangankan bamobil, bakandaraan haja gin dah harapan lagi, mungkin parkir di sekitaran sini aja lagi buhan pian. Daerah apa ini ngarannya, ulun tapi tahu nah ngarannya, pokoknya arah ke Pakauman nih nah, bahkan kan tahun tadi tuh sampai ke sini jua. Nah, jadi mun handak mungkin taparak-parak sadikit, inggih disungsungi. Amun handak seadanya di mana sampai bagus jua. Nah, ini datangan tarus sanak ai nah. Jamaah amun dilihat dari platnya, Masya Allah, DA B. Hanya banyak plat B nah Jakarta. Nah, kat Kalimantan Timur sanak ai. Nah, ini platnya KT jua. Banyak Kalimantan Timur nah malam ini. Ini KH dari Kapuas, Palangkaraya. Nah, KH, KH pulang. Nah, ini Jakarta B. Nah, B pulang, banyak sanak ai nah dari Jakarta. Inggih, dari luar Kalimantan platnya pang. Cuma kikira dasar bujur nah KH. KH mbah itu belakangnya tuh G, rasanya Kapuas pang, seingat ulun. B rasanya, KH B Kapuas jua ya kalau. Nah. Siap sanak, inggih, minta rela, minta rela. Untuk poskonya sanak ai kada usah ditakuni lagi lah, untuk rest area, untuk buhan pian beristirahat mungkin kauyuhan di jalan atau buhan pian pina lapar-lapar parut atau mungkin pian ada kerusakan apa di jalan, mudahan jangan pang lah, inggih. Mudahan lancar jaya buhan pian sampai ke tujuan, selamat sampai ke tujuan, amin. Mudah-mudahan. Pun kalau ada sesuatu hubungi aja, inggih, bubuhan kaya tim relawan, insya Allah siap membantui bubuhan pian nang handak menuju ke acara Haul Abah Guru Sekumpul nang ke-20 nih, inggih. Kalau ai kan mungkin ada miris ban atau apa. Nah, jadi anu aja, minta tolong lawan relawan, insya Allah ditolongi, entah itu pian kerusakan kebocoran ban atau mungkin ada apa di jalan kan, nggih, insya Allah dari tim relawan insya Allah siap haja menolongi bubuhan pian. Mudah-mudahan sabarataan disalamatakan, dilancarakan, nah, dikabulakan hajat sabarataan, insya Allah. Nah, batunggu buhannya di pos. Amun rest area ini kada kehitungan lagi, sanak ai. Surang tadi mulai simpang ampat Handil Bakti haja gin lah. Mulai simpang ampat Handil Bakti sampai ke Sungai Tabuk tuh kan padang sunyi tuh. Nang kada tapi ada berumah, kada tapi ada rumah kan jalan tol sambatannya. Bujurnya lain jalan tol pang, cuma kan bubuhan kami nyambatnya jalan tol ai pang. Iih, itu haja gin sanak ai mun 2.30 labihnya ha lagi. Rest area nih mungkin bubuhan tuh pian nang beristirahat, entah itu ada yang menjamu dengan wadai, ada nang menjamu lawan nasi, kuah sop, rawon, macam-macam, inggih. Jadi suka pilih buhan pian handak nang mana, singgah ada nang bakso ada jua. Nah, cuma parkir insya Allah aman aja jua. Nah, kaya itu nah. Kan jalannya luas amun di parak jalan tol, nah rest area ha betungguan buhannya. Kalau ai mungkin buhan pian nang anu kalau pina macet jah. Jadi tulak anu badahulu supaya sampai ke sini malam. Nah, jadi kada tapi macet malam amun kaini kan sunyi, tasunyi toh. Bagus kaya itu sanak ai, amun sudah siang mungkin kaya esok nih siang. Kemungkinan besar macet. Ini bahasa Banjar kula ai. Bahasa Banjar. Banjar. Cuma Banjarnya ini campuran. Kalaupun pakai bahasa Indonesia, kaku kadang. Nah, bisa juga. Wah. Soalnya kita di kampung, nah, di kampung itu terbiasa menggunakan bahasa lokal, bahasa daerah. Jadi kadang kalau bahasa Indonesia agak kaku dikit, sedikit agak kaku. Nah, jadi kalau pakai bahasa daerah agak enak. Nah, kadang kalau pakai bahasa Indonesia, meskipun kita tahu, kita cuma kada terlalu paseh, kada terlalu lancar. Jadi kelihatan agak kayak apa ya? Kayak agak bukan gugup sih, kayak gagu. Ini mungkin buat yang belum tahu, ini daerah Pakauman. Nah, ini salah satu jalan yang mungkin pasti kalian lewati kalau kalian itu dari Palangkaraya, dari Kapuas, atau mungkin dari Hulu Sungai yang ngambil jalur ke Sungai Tabuk, ngambil jalur ke Marabahan atau Margasari. Dan kalian pasti melewati jalan yang ini. Nah, ini nih. Nah, kalau ini tadi kebanyakan di platnya dari KH, Kalimantan Tengah, B, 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 B lagi, D. Jadi kebanyakan masih apa, untuk banyak yang KH. Jadi banyak yang datang dari wilayah Kalimantan Tengah, entah itu dari Palangkaraya, Sampit, Kasongan, Pangkalambun atau dan daerah Kaltim pun banyak juga tadi yang berdatangan, daerah Kaltim, jamaah dari daerah Kaltim. Dan ya, 80% lebih nih yang apa, berpapasan sama ulun. Hah, ulun, ulun tuh kalau bahasa daerah kami itu saya, kata-katanya lebih halus. Nah, jadi yang berpapasan ini kan banyak nih dari jamaah haul yang menuju ke Sekumpul. Ini kebanyakan plat nomornya ini dari kode wilayahnya dari daerah Kalteng, Kalimantan Tengah, dan Kaltim, Kalimantan Timur, serta B. B itu saya tahu saya kan itu dari, nah, ini B. Ini platnya KH. Jadi kalau untuk arus balik sendiri ya pasti agak sepi, soalnya kan ini ya orang kan semuanya lagi fokus berangkat. Nah, kalau kebetulan aku kan tadi habis pulang dari acara, habis itu langsung ke Sekumpul. Ini daerah Pakauman atau Teluk Selong, kalau nggak salah ya. Agak kaku kalau pakai bahasa Indonesia. Jadi kita lebih ngeh, lebih enak kadang tuh pakai bahasa daerah, pakai bahasa Banjar. Oke, hai Bang, hai, hai, selamat datang di room kita yang lagi live. Jadi untuk saat ini kita lagi berada di Kabupaten Banjar lah, menuju ke Kabupaten Barito Kuala. Kada tahu. Siapa? Ada. Sini mata ada apa? Ada orang kah? Ada apa? Kada, klakson banar lah. Motor kah? Kada, kalau ai patuh. Kalau patuh ai. Naik ke anu, ke seberang. Oke. Nyaringnya dikit kada apa aja. Nah, dan untuk posko-posko sendiri sanak ai, ini karena sebagian besar kan sudah hari ini tadi sudah ada yang buka. Nah, otomatis posko yang sudah buka nih buhannya bejaga sudah 24 jam. Sudah full buhannya bejaga 24 jam. Jadi mungkin buhan pian nang melakukan perjalanan menuju ke Sekumpul bisa singgah untuk beristirahat atau mungkin maisi parut nih, loko-loko pina lapar. Nah, kalau daerah sini sudah lumayan sunyi kan. Dan ini kan apa namanya nih, kada cuma jalur darat, jalur laut pun tadi tuh di siang hari rame jua. Ini memasuki daerah apa namanya? Nah, Sungai Rangas kayak. Kada ingat. Insya Allah tulak hari Minggu tumat Kandangan, Hulu Sungai Selatan. Masya Allah. Pian tulak hari Minggu kah, kula? Tulak hari Minggu. Oma, jauh banget. Inggih, mana jauh kula ai Kandangan tu. Tulak mun mulai Kandangan hari Minggu leh. Ih, jauh banget. Bujur tu jauh banget pian. Mun perkiraan ulun, jauh banget asli. Cuma kada apa-apa. Inggih, jangan dipapaksaakan handak beparak-beparak, kaina loko-loko uyuh banar. Jadi seapa nyamannya aja sampai di muka rumah urang, insya Allah ada aja proyektor, ada, insya Allah ada aja kaya itu nah. Inggih, bulik ari bagus jua pang, bulik ari, bujur. Jadi malam tu jua bulik sanak ai, inggih, cuma macet banget. Jadi mungkin pian tu tulak bisukan, kena datangnya pun bisa bisukan pulang. Oke, soalnya liwar macet. Nah, di sini puncaknya biasanya macet tuh daerah sini. Karena kadada jalan alternatif. Kalau emang nambus kayak di kota-kota kan kawa jalan tikus. Nah, kawa ke sini, ke sini. Jadi kendaraan pun sama di sini tatumpuk. Nah, jalan sini sabarataan. Nah, sudah ada sebagian buhannya nih yang berjaga di. Bagus saja, inggih hari Minggu, jadi kada malam ya kalau mengurangi macet jua. Minta rela, minta rela, inggih. Ada ulun mungkin tahu lagi kada tulak mungkin lah, inggih. Jadi membantui jalur bubuhan pian ja, insyaallah. Nah, kalau dari Kandangan kikira tanyaman entah jalan rantau kah lah, kurang tahu pang ulun. Entah tanyaman jalan rantau atau mungkin jalan Margasari. Inggih, soalnya terakhir nih ulun sekitar 2 bulan yang lalu kah hanyar ada lewat Kandangan arah ke Balimau tuh, nah, arah di rantau tangan Balimau kah apa, tanang pina sunyi, tangan Masta, Kampung Masta kan ke sini lagi sedikit. Nah, itu semalam tuh masih ada pang orang perbaikan jalan. Kikira baik pang sudah munnya digawi. Nah, situ banar ai nang lagi nang pina tasakit amun bemotor. Amun nang di lainnya insyaallah nyaman ja sanak ai jalannya, inggih. Insyaallah buhan pian kada bataha tasasat deh. Apalagi petunjuk arah di setiap tikungan tuh ada tim relawan. Nah, yang bejaga maarahakan bubuhan pian supaya lancar, supaya nyaman, kada bingung nih biluk kiri, biluk kanan, ngama kada tahu. Mbah, kada kawa nang sagagaremang, kada kawa nang behepal ya kalo, salah biluk kaina behujung sasat ka kampung urang. Nah, ini lawan untuk kondisinya jua sanak ai, ini di daerah kami, lebih tepatnya di Kabupaten Barito Kuala. Lawan jua di daerah Kabupaten Banjar ngini lagi musim hujan. Tahu am di daerah bubuhan pian lah. Ini soalnya musim hujan, curah air tuh lumayan, curah hujan lumayan tinggi. Nah, nih mun bubuhan pian kada tahu, nah, ini tangan sebelah sini ambil sebelah, ambil kanan lah, jangan ambil kiri, situ belubak. Ulun tiap minggu inggih lalu jadi tahu. Sebuting situ aja pang nang tadi nang lubaknya tuh liwar aja pang. Nah, makanya diandaki buhannya hati-hati ada lubang ya. Lubang di jalan sanak ai, lain lubang bejalan, lubang di jalan. Assalamualaikum, Mbak. Banyak di kota mana? Ah, maksudnya? Banyak di kota mana? Oh, kalau ini tadi, Bang, di kota mana kah? Ini di kota Martapura sanak ai, acaranya di kota Martapura, Kabupaten Banjar, tepatnya di wilayah Sekumpul. Searching aja Kubah Guru Sekumpul. Nah, daerah situ acaranya. Dan apabila bubuhan pian sabarataan, nah, mumpung masih menonton live, jadi tonton, mungkin ada nang kada kawa tulak atau mungkin buhan pian tulak cuma jauh banar, jauh dari proyektor. Jadi tonton di Raudhah TV. Nah, biasanya di situ sanak lah bubuhan pian menonton langsung live bagus. Inggih, asal jaringannya bagus di situ menonton kita sabarataan. Buhan kami gin nonton di situ. Jadi Raudhah TV biasanya sih di situ langsung siaran langsung untuk acaranya kan, salat maghrib berjamaah, habis itu hanyar bemaulitan. Nah, batahlil, habis itu salat isya berjamaah. Nah, bulikan. Cuma sebelum rajin tuh habis sembahyang asar tuh anu pang dulu mendengar ceramah, biasanya mendengar anu rekaman ceramah beliau. Nah, lihat ya. Bejaga kalau 24 jam buhannya nih. Lawan kopi-kopinya. Lawan kopi-kopinya sanak ai standby di setiap anu nih, di setiap rest area nih. Ah, ini bahanu ngalih nah membaca. Ulun lewat Rantau haja Binuang. Paling ka daerah Mali-Mali. Nah, bujur, inggih. Daerah Mali-Mali. Nah, atau sip jalan daerah belakang. Anu jua, apa namanya, nyaman jua lawan tak kalau sanak lah, inggih. Nah, untuk info jembatan tuh pantau di Habar Banua sanak ai, inggih. Jembatan jembatan apa, Mataraman kah, jembatan mana tuh nang lagi proses pengerjaan. Kayaknya tuntung pang sudah, kayaknya. Kan sudah hari H min berapa nih? H-2, H-1 isuk kan. Kayaknya tuntung dah. Oh, dasar rami banget. Nah, dasar bujur. Plat B sanak ai, dari Jakarta, dari luar Jawa nang banyak ngini. Lawan KH nah nang besulisihan lawan sorang nih. KH. Ada yang imbaian ulun sore tadi tuh kebanyakan plat dari KT, Kalimantan Timur. Dari Tenggarong, dari Batu Sopang, Batu Kajang, tadi itu melihat lah nang stikernya nih. Nah, dan di sini ini makam Datu Abulung. Syekh Abdul Hamid atau dikenal Datu Abulung. Nah, daerah sini dah kula ai. Nyaman pang amunnya melakukan perjalanan nih di malam hari. Inggih, santai kalau kayak itu sanak ai. Dan nang menonton live ulun nih kayaknya kada mungkin pang bubuhan banua bahabis. Ada aja nih nang luar daripada Kalimantan, mungkin nang kada paham bahasanya, inggih kada apa-apa, skip ja kula ai, skip ja kawan, skip. Inggih kalau mungkin buhan pian kada mengerti karena ulun bahasa Indonesia ulun kaku, minta rela. Kalau aku pakai bahasa Indonesia tuh agak kaku sanak. Kita pantau terus untuk perjalanan sampai ke mana baterai habis. Lana nilnal muna. Asli, nah buhannya 24 jam lo. Pokoknya yang sudah standby, yang sudah buka rest area hari ini, buhannya bejaga dah sanak ai. Jadi buhan pian singgahakan, singgahiakan haja. Kalau ai kan buhan pian lewat nih lah, nang nih nang manonton nih sanak lah, inggih. Buhan pian lewat, singgahiakan. Kada usah sabarataan, mun sabarataan pian pulang kada kasandangan parut. Inggih. Jadi singgahiakan haja, himung sanak ai, kaya kami nih ada anu kan bejaga di posko, ada banyak nang singgah, banyak nang mampir minum makan apa, himung bujur to. Inggih, himung banar. Jadi disinggahiakan kula ai. Inggih. Nah, untuk cuacanya dari sore tadi, nah ini kan dari ulun berangkat hari ini tadi sekitar jam 3 dari Marabahan. Jadi berangkat jam 3 kurang lebih sampai ini, sampai di detik ini alhamdulillah kada ada hujan. Nah, itu infonya. Mudah-mudahan kada jua, mudah-mudahan kada hujan. Mudah-mudahan hari anu, cuma itu untuk hujan. Cuma handak pantau jua sanak ai kan dari BMKG dicek jua. BMKG kalau lah nang anu nih, apa cuaca tuh, nah cuaca tuh dikontrol jua sanak ai, lihati. Mungkin nang bakandaraan tuh jangan sampai tatinggal jas hujan. Kalau loko-loko banar ai ya, kalau pas Tabarung nih, pas Tabarung di Padang Sunyi. Nah, pas Tabarung di Padang Sunyi, ari hujan labat, bataduh ka mana? Ka bawah pohon. Beh. Kalau pina kada, kalau pina salismaan banar ai. Nah, jadi pas aja peralatan, perlengkapan bubuhan pian dicek dulu sebelum berangkat, apa-apa yang perlu diperhatiakan. Nah, termasuk tadi kalau buhan pian tulak bakandaraan bawa jas hujan. Nggih, kada salahnya soalnya ini musim panghujan. Nah, amunnya di daerah sini ini sanak ai, apalagi ini kan arah ke daerah Sekumpul nih, bila takana hujan, bila takana hujan tuh apa namanya tuh, satumat banar dalam, tumat bangat dalam, tapi satumat banar surut. Kada kaya di kampung surang, di kampung surang bujurnya bejam-jam, nah bebaya dalam anu 2-3 jari. Tapi menurunakan dua tiga jari itu sanak ai sampai nang 3-4 hari, ada nang 5 hari belum tentu turun dua tiga jari. Namun kaya tagana kaya itu nah, jauh pang daripada Sungai Ganal. Jadi kada tapi menarik, kada anu banyunya nih. Nah, timbul jadi curhat ke situ, minta rela. Nah, banyak kan sanak ai nah nang standby buhannya bejaga anu nih, posko yang 24 jam. Cuacanya aman, insya Allah. Sampai saat ini kadada hujan, apa barasih harinya. نلنا المنى زال العنا وافى الهنا. والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني. Paku Henry. Assalamualaikum. Apa ini? Assalamualaikum Ustadz, Masya Allah. Ustadz apa Ustadz, sanak ai? Kita penuntut ilmu, sanak ai. Kita masih murid. Nah, itu dulu infonya. Bukan Ustadz. دي منك أرجو فيض المدد رب إني قد مددت يدي منك أرجو فيض المدد فأغثني أنت معتمدي فأغثني أنت معتمدي. والبدوي برسول الله والبدوي. Nah, lo bejaga 24 jam kula ai nah. Sarubung atau di muka masigit. Yo, kula-kula dangsanak bubuhan banua. Kalau ada nang handak ditakunakan, selagi ulun masih bisa kawa menjawab, ulun jawabakan. Mun ulun kada tahu, ya behinipan ai. أمم صلوات الله ذي الكرم نتوجه. صفوة الأمم من سرارا إلى الحرم، من سرارا إلى الحرم برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في من لله والبدوي لا النبي الكرماء وأصحابه العقماء صلوا النبي. Wah, sanak, menjurut kalau bejamaah, nah, kahab habis. Wih, mantap ya, kai-kai bejaga sorangan nih. Nah, bamula rami pulang lah. Padahal ini liwar sunyinya aja nah. Dari Sampit kena banyak berombongan kira-kira. Tanggal berapa haulnya? Untuk pastinya tuh kurang tahu jua sanak lah, cuma dari nang dilihat-lihat nih kikira tanggal 5 ini pang. Hari Minggu malam Senayan. Terserah. Mungkin buhan pian kalau datangnya dari Kotabaru bisa parkir daerah Banjarbaru kawa sanak ai. Safar. Salam alaika ya Rasul, salam alaika. Alaika salawatullah alaika. Haitsu atina jama'al faqra Muhammad. Suara takahidung. Masya Allah. Mungkin singgah dulu nah habis ini nah di rest area. Asa pina ngantuk kula ai. Masya Allah, agak ngantuk nah. Kada dibawa ngopi jua dulu rest area. Masya Allah. Alhamdulillah. Ngantuk sanak ai. Aja, mungkin itu aja dulu sanak lah informasi yang bisa ulun sampaiakan, mudah-mudahan bermanfaat. Minta rela lawan bubuhan pian sabarataan, minta rela dunia akhirat, doakan mudah-mudahan apa yang baik-baik gasan bubuhan pian dan kembali pulang ka ulun nang mendoakan, mudah-mudahan kita saling mendoakan, saling silaturahmi. Nah, jadi mungkin kalau buhan pian ada tetamu lawan ulun, jangan asaan, tagur haja sanak ai, bang, bang, kalau ai, inggih. Oke, itu ja dulu informasinya sanak lah, minta rela lawan bubuhan pian sabarataan. Ya, minta rela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.